Nyïïru, acï bï jam arëët, kɔc ke wään ciëën cï mïu ba lueel, acan bï awël acï ya thöl mbɛl. Protocol atɔ̈ tëde, anti kɔc ba kueer yïn, ke kɔc ë cï jam madam Tueŋ. Ke wël ku bän ŋoot, ke kɔc ke Baidït ke piny de Nimule, ku paan Bor cï bɛ̈n ëbɛ̈n, kën wɛ̈t ë mɛ̈thken, Tui, ku jɔl a Duken. Në kënë cök kan bï Nhialic ëbɛ̈n duɔ̈ɔ̈r lɛɛi, an cï wä maan nïn ë ye köölë, kɔc ke jɔt röt piny Bor, ku kɔc cï röt jɔt piny de Juba, ke bï nɔ̈k Arakuem, ku jɔl a wɔ kɔc wën riaar wën miäkdu, Nhialic ye wɔ cath athɛt, agut cï buk rɔm nhial. So kënë aduɔ̈ɔ̈r Nhialic arëët. Shukran. Në kääc ënë, ke anɔŋ ke cït kën, Mayɔm Acol Yai. Raan ënë cï cɔɔl, ke bï a guest of honor, ë kïn bɛ̈n aya, ku ke wärde ë cï kuɛ̈i ɛn. An ë bɔ̈ wun thɛɛr, nyin ë kan ë bɛ̈ny nɔŋ akëc, yï nɔŋ akëc Juba. Ën ania kan cï bɛ bï mar lɔnë. Acan ba lɔnë ban tɔ nɔm, ku ba jam ye köölë ba thiëëk. Raan cï tɛ̈ɛ̈n thɔn agɔ̈k ŋaani, adï kor thɔn agɔ̈k. Ke yen, ë dac yen en kut baar, ku jël baai bɛ bï riääk. Ën awäär cï baai, cï ka, cï diu cï nɔm lɔ. Yen acï thiëëth acï jɔt. Aka ka ke thiëëth acie pïïr të jɔ acan kë cït kën ya. Loi rɔt tënë, Nimule lɔ të jɔ. So kënë ka cïn mïth ke Baidït. Lɔ ajuɛɛr den Nimule, cï ke yɔ̈ɔ̈k lueel ɛn, ɛn cï bï tɔ, acan anɔŋ ka ciëën cï piny rɔm kënë këduɔ̈n. Wɛ̈ɛ̈r yïn, ë cïn ë yen lon ëköölë, acï bï kuɛɛn ka ba caal ala. Yen bï bɛ̈n, kan ye bɛ̈ny, yï nɔŋ ke Juba cï cɔɔl, anɔŋ kɔ̈k ke cath kënë ɛn, ke ka cak tïŋ, ka cak kɔ̈u tënë. Atɔ̈ Mawel, Col Mawel, ke ye Secretary General, I think, tɔ̈ kënë wek wäär juëc wek juëc duɔ̈n, lakin wën cïn akuma de bɛ̈n, ë bï mɛr akuma de yic. Atɔ̈ Ŋɔ̈ŋ Jɔl Diŋ Riak, ke ye Secretary for External Relations. Acie akuma tɔ̈ Juba cï bï cɔɔl wala yïn, ë kë cï ye nyin lɔndu, yïn bï rɔt dhiɛl. Atɔ̈ Alëu Athiɛŋ Wel, ke yen ye Secretary mu Culture, ku jɔl a Sports. Ka ke yuiir de yï pan Aŋakëc ke looi, ee yen ke rɔt dhil maar ajuɛɛric. Ka jil, dhil kɔc dhil kë nyiic. Atɔ̈ Kuɔt Magɔn Ayuel, yada, ke Deputy Secretary Information. Yeku ba ënë, ku ke dhil lui zum akuma de yuën cïn akuma de bɛ̈n. Wɔ tɔ̈, wën raan töŋ senior youth ke Juba, bɔ̈ wɔɔk yada, ye kënë, Mathiaŋ Thɔn Maluak, atɔ̈ tënë, wɔ tɔ̈ Diŋ Kuɔi Loike, ë raan në committee de wec në yak piŋ ke lueel ënë, tɔ̈ ë lon wec yic ke raan töŋ cï kuany ë lon yic. Ku jɔl a kɔc ëbɛ̈n nɔŋ bäny cie tɔ̈ ëtï, Ŋɛɛr Kuɔl Akuei ke Kuɔl Rukut, Walaŋ, wɔ ya diɔ̈ɔ̈r kɔ̈k ka ke kuɛɛn wɔ ë team tök. Abï jɔl bï gɔ̈r ë team Ŋɛɛr, bɛ̈ny. Yen ye bɛ̈ny Baidït ëbɛ̈n community, jam mac, jam ku leer, bäny Baidït, man Ŋɛɛr Akuën Thiɔ̈ŋ keek. Wɔ ë team töŋ ëbɛ̈n gɔl Bor agut cï Juba. So yen ke cïn cɛl wɔɔk, ka duɔ̈k ka lɛɛc tën cï kek bɛ̈n, wël lɛɛc keek, ke cä le wek bäny. Në kë cï wek bɛ̈n bäk kënë guɛɛr. Run wäär wek ke cï bäny, dhiu, ë cak kan guɛɛr wala, kɛn ke cï döŋ wei. Bäny dhiu ë loi kan cï lɔ Bentiu, lakin yïn Aŋakuei Juba, abï bɛ̈n, abï tɔ̈ thïn. Na cï kɔc bɛ bɛ̈n ëkööl apiɛth, ke kɔc ë Baidït, bï kërë ajuɔ̈i kuaai, Ë guɛɛr acï man cï kɔc bɛ̈n, yen, anya piɛth ku kɔc abɛ̈n ya. Ku ka piɛth ya dɛ ke ka kɔc cɔɔl, kɔc acie bɛ̈n ke pɛ̈i. Mama Rijol Aliɛr Alɛɛc, ajuɛɛr cï looi ku cɔl cïn Macɔl, cï raan bɛ̈ny EC, ku jɔl a organizing committee ë juëër kënë. Alɛɛc ɛn en. Ëna lɔku, wël yiic, bï kɔc ke röt jam, ka juɔ̈i, ë dhil ë wël juëc wën, abën ke bänyde, bïn ke la tueŋ. Ɛn raan ë cɔl Pancol Kou, aba leec. Ë bäny cï mut wën, acïn ka kën ke looi, kë bɔ̈ ke nɔŋ kë riɛɛk ka la thïn ku looi. Ye kë cï kɔc kɛ̈ɛ̈k, ye kɔc ke rou, ke ye communities ka la thïn ku rëër. Agut cï bɛ̈n shabab bï ke ye deer. Tarik, Baidït ke cɔl Baidït Youth Association, acan bï jɔl a cɔl Association for Development. Abï a naŋ yï dustur, acan nɔŋ kɔc gugari, yöŋ en Pancol Kou yen ba nyuɔ̈th ye cïn dustur. Yen colonel rɔt ë cuk gɔl Kampala, en ke tïl en ke cɔl association, ke gɔl ke cök. Tëtï, including kë cï bï jɔl a BCYA ɣɔn gɔl ke Boisa, ye wa mar nïm ëbɛ̈n, ke wa ye Greater Bor, ënɔɔn lok gɔl cök 2005. Ku wa cï jɔl bï tel agut cï bï wɔ lɔ, ku jɔl bï thöl 2007, ku jɔl naŋ ke cɔl logo, logo yen jɔl bɛ kɔn bï geer. Nɔŋ tiŋ ënɔɔn, tiŋ ŋɛɛc nɔɔn, gual ëmën thukul yic. Acï wa yek looi, ku ye raan ë cɔl Bol Diŋ Bol, yen ye bɛ̈nyda, ku raan ë cɔl Kuɔr Wël Ŋaŋ, ë ye cök ke nɛɛpde. Ënɔɔn ë jäl thök high school, ku dhaman yen kɔc la jama aŋoot 2007, ku jäl ɣɛn jäl lɔ Bor, ku raan ë cɔl Bol Diŋ Bol. Ku ɣɛn thɔn ku lueel na ca ya lɔ, ke të cïn lɔ thïn, ke yïn lɔ luɔi message man adek Baidït Youth Association for Development, ë looi, ku ka kɔɔr ku ba ya looi, an yï wek rëër thïn ke wek mïth ke Baidït. Na cuɔ̈k Nimule, ku bɛ̈n ku jam, wën mïth ke Baidït tɔ̈ tënë, raan ë cɔl Makɔl Manyaŋ Makɔl, ku Mator Leek, aca mar acï bï cɔɔl tënë Matoyo, wacï bï lɔ thïn, message cï bɔ̈ kënë Kampala acä bï lɛ̈k keek. Go mïth Baidït go ke kuany, Makɔl Manyaŋ tɛ̈ɛ̈u, ku tɛ̈ɛ̈u Mator Leek ë cök, bï la wek ka ku wa jäl nidham, wa shabab Baidït tɔ̈ baai tënë, ku jäl, gaar Juba ku cï bï lɔ lɔ Bor. Bɛ̈ny yï Pancol mu ë bɛ̈ny, yen ba ë mu bɛ̈n ë cïk ë shabab. Baidït ke ye mar nɔm ëbɛ̈n. Ku bɛ̈ny ke kɔn dïr, cï man ë tɔ̈ ë col ŋɔ̈ɔ̈ŋ ëtënë. A bäny yï ke luui, ke nyuc ke baai ke kɔc. Acie ke nɔŋ, wël ke nɔŋ secretary for finance, ke nɔŋ secretary for legal affairs, ke nɔŋ kë information. Ke ka acie dac tɔ̈ nɔŋ keek. Wen ke yï wek cï wek cïn dustur cï looi cän bï naŋ constitution. Ë ba kan cï jäl thɔn wek ëmënë, ke wek shabab. Wek cï jäl thɔn bäny, wek kɔn nɔŋ raan wek jɔ cɔl Minister for Legal Affairs, ke cɔl Secretary for Legal Affairs, wek kɔc ram Secretary for Finance, wek nɔŋ executive bï ba ke jäl tääu. Wek lɔ wek ke bɛ̈n cɔl council, aba dhil looi, kën ye lööm jäl a debate ku bï lööm pass. Aca lööm acï raan tök ye looi. Cï ajuɔ̈i, ë bï lɔ ke nyuuc, ku jël lööm gɔ̈r. Abï wek kuany, wek shabab, lakë lööm looi, ku jɔr. Leer council, leer council ku ber bɛ ɣoi, bɛ naŋ ke nyiɛɛi ku ber dhiɛɛc, ku jël ke lɔ ka cuk path, jël jɔr leer General Assembly. General Assembly leer ku jël bɛ bei ke lööm, kën bɛ röt jɔl a mac. So, run ke yï Pancol ku ai liberation, ai liberation leader, ai liberation leader ke kɛn bäny piny. Ë bɛ̈ny cï bɛ̈ny ba Mabiöör. Yen ka cï jäl mu, agut cï bï nɔŋ week cï man cï rɛɛt nɔŋ week, ku acï jäl tääu. Jälkï juiir, ku lɔk week ba ayɔ̈k, ye ŋuɛ̈n bäny wec constitution. Ë cï tɔ̈ dhamanden, ku ë cie këden, ë jäl nyin a week, wek kɔc ë jäl piëëc, ke cï naŋ degrees, ke cï naŋ master degrees, jälkï paanduɔ̈n, jälkï luɔi nidham, ku jälkï kë liu, kën bɛ̈ny wäär, jälkï tääu, abï la riaau riaau, ka na raan de bɛ̈n mia, kë piath ë kë bï ya tɛ̈ɛ̈r, acɔl ë kë piɛth ke ye tɛ̈ɛ̈r guɔ̈p. Na ye kë kën ë juiir apiɛth, acie juäi ku cï juiir apiɛth, ke cïn kɔc tïŋ rëër miäk. Lɔ̈ŋ du ke yïn ajuɔ̈i, raan cï bäny kan piny, cï nyin awiëc, acie chairman, Jiëŋ Muɔi, Jiëŋ Muɔi cïn tiŋ dït, cïn tiŋ thii cak ë cök. Yen ka cie bɛ lɔ bï tiŋ thii ajam wël ba ye cieŋ ala. Acan aa ye tiit, lakin lɔ̈ŋ bäny wec cïn tiit, yïn bï a lɔ nɔŋ en, ku bï yen wël bïn ke baai, yïn bï bɛ la tueŋ. Acï bɛ̈ny jam mac, ke bɛ̈ny cï riɔ̈ŋ kuac, ke kuany pïïr, ke kuac gäu. Acan ayï looi ku cäŋ piɛth, cä bɛ looi, ke yen acïn raan gam yïn. Ke yïn ke, gurum de rɔt aa koonu, ku lueel ajuɔ̈i dhatu, kuc bäny mu, ku acie kuc bäny mu, anɔŋ ke piɔ̈ɔ̈th ken kënë ke looi. Abï ya cath kɔc ke 5, kɔc ke 6, kɔc ke 7, ku kɔc ke 10. Na tïŋ en ke nɔŋ macakël ke rɛi, dun piɔ̈u kec ku luel ba yɔ̈ric ë tɔŋ. Ke yen ke nhiaar ke kën acan ku tök yic. Ke yïn cï jɔ lɔ ke cin. Akënë, ke number one, kɔn yɔ̈ɔ̈ŋ ku lɔɔr paandu, ku guɔ̈r nɔm piny, ku cɔl piɔ̈u yok. Tëde rou, cɔl deputy raan cï bäny cï kuany yic tɔ̈ kenë yïn. Cɔl, ku nyuɔ̈th wën ë, acä jam, ke number two, lɔɔr nɔŋ executive. Të cï we ye dhil, cï we ye ŋic, wën ë deputy du, ke we lakï nɔŋ executive. Ajɔlkï jam nɔŋ executive, ke we jɔlkï bäny ke community jɔlkï cɔɔl, jɔlkï bɛ̈ny Aŋakuei cɔɔl, calkï bɛ̈ny Pathuyith, ku calkï bɛ̈ny Biöör. Agut cï na nɔŋ kë jël ë la riɛɛr alë ke we bɛ elders, aba ke jal adeer. Ke kɔɔrkë, aba ke tiam, lakin aluel ba ke cöök nïïm. Ku ba tïïk ya dɛ wël ë cï tïïk tïïk ke na ye yök cï tïïk yï lök bɛ̈n. Ke ka lɔ bï la riɔ̈u tiɔ̈k jala. Ku jël la ajuɔ̈i, ë lui fail. An jam from experience. Acan aka gum ku keek, ke wa ye kɔɔr mu kuany. Manë kënë, ë bï ke ba jɔɔk yïn ka bïn ke tiaam. Bäny, ë yïn ka kun ba ke looi ayï ke juiir ke community. Ëna alë ka cï ke bɛ la looi. The problem is communities kuɔn ka ye ke driven by emergency. Këriëëc ëbɛ̈n, ee kë cï bɛ̈n ë kuël ke röt ka looi. Ku na luel cï looi ba lui këdu maar ca kär manifesto dui, ke community akɛ̈ɛ̈k kënë yic. Ba lɔ̈ŋ ɛn bäny acïn wec cï Aŋakuei luel looi. Ba da wäär Aŋakuei ëbɛ̈n ku luel wec ka looi acïn ka kɔɔr ku bɛ looi. So, acïn naŋ acï luel ba ke looi, man ka ke jal looi ke ka ba ke thiin ma, luel ba ke looi ke kual ke, na luel ba ke bɛ̈i ke ka wok. Ke kuat röt tïn ɣɛn röt kut. Aye ŋuda ke yï kɔɔr bɛ looi, wec ke looi. So, ë ka tɔ̈ community cin, ba ya looi, në kë cï lueel yen ka looi thaŋ ku cï gam, by popular opinion. Të cïn tiëŋ ë kɔc nyin, të cïn tiëŋ ë kɔc thook, ke kënë ke kë kɔɔr, yen ee kë luui yen kënë. Ku pɛl ka tɔ̈ manifesto yic. Yan wɔk yic kääc kɔc ke thiëëth, can ba luel an, bï kënë looi, cïn budget, yen kɔc tɔ̈ ma ke ka budget bɛ̈i. Ɛn wëlcä acï bï juëc, ke ban ke guur, anɔŋ ka ke cï ke thɔn ɛn, ë can ke lueel, ë can ke ka bä ke dhil taal. Anu, an ku raan tɔ̈ wël ëdë, cï man të cïn cɔl Abraham lueel, tɔ̈ ku jɔl a Mayɔm Cuel tɔ̈ yic. So, an tɔ̈ thɔn Agɔɔk, akïn position de rin ke lon, akïn kɔc cuar wei. Yen ë cï lueel, nɔŋ këden, ke bï caal, ku kën abï dɛɛk caal. Kan kën kɔc caal, ka nɔŋ kë cï uncle adït cï bany ënë. Yen kënë, kë rɔt wec, acïn Aŋakuei, acïn Mamaar, anɔŋ en akun nɔm jɔ yök. Wek kɔc ke Nimule, yïn bɛ̈ny Dïndeŋ, anɔŋ ka ke cï ke tɛ̈ɛ̈u Aŋakuei, Nimule Club. And I believe acï Pathuyith acï looi adë anɔŋ kë cï dhil tɛ̈ɛ̈u Pathuyith tɔ̈ ë Nimule tënë, ku ka cï Biɔŋ looi. Ɣööc, ë ya project Baidït. Acïn raan cï bɛ döŋ wei thïn. Aŋakuei, ë cärden thiëk wëde cï geek acï thöl, ku ka cä dït acï gɔl wei piny. Pathuyith ë cärden thiëk wëde cï thöl, ku akɔɔr ku gɔl wei adït piny. Biɔŋ akɔɔr ku cärde gɔl. Wäär yen ë lueel acï tɛ̈ɛ̈u, ke yïn Aŋakuei tɔ̈ Nimule. Akɔɔr ba ke dhil tïc, ënɔŋ committee, ënë muk wec, ba Aŋakuei tɔ̈ tënë, ba cɔɔl, ba lɛ̈k keek, kë kɔɔr nɔŋ keek, ku bï dhil kur. Yen wec, acie cheap, ee gali, wek kɔɔr keek, ai wek juëc, ku ka kɔɔr ku buk them, cï cɔk lɔ bï cï run ke rou nyin laar, ke le run ke diäk, ku cuk lueel ka buk thöl, ke wɔ kɔɔr gam, ku ka thölku. Ku acïn kë cï kɔɔr, gɔl ajïth, le thɔ̈, ka le röt miɔɔr woŋ, ka daan woŋ, ku weet agɛ̈m ke. Acä tïŋ wäär le wɔ fundraising looi baai. Ku wäär ɛn gɔl ɣɔ̈k, yan lɔ ba ɣɔ̈k yɔ̈ɔ̈k adɛ wër wei ku jäl wei bɛ tääu. Ee can bï raan ëbɛ̈n, ee nyuɔɔth man adɛ ke cie weet ë tök yen looi yen ë wec. Ee këdun tɔ̈ kenë yïn, nɔŋ thɔ̈k yïn bï këdu, nɔŋ woŋ yïn bï këdu, nɔŋ weet ke yïn bï këdu. So acï bï woi kɔc tɔ̈ Madina yic luui weu. Raan tɔ̈ baai pan Jiëŋ, ka bï thɔ̈de, ka bï rɛ̈uke, ka bï woŋde. Yan na cï wɔ cï tëëk, ke woŋ nɔŋ yïn aliau, ka bï dhil abaai. Ku paan Aŋakuei, adäk ke loŋ paan Bor ëbɛ̈n, të cïn wec lɔ adäk cï raan ë cɔɔk, ku cï toc wäär. Ee kuɛ̈m kɔc kedhie, yen ë ye të wɔɔk lɔ muk. So wony, ayuk lueel ke wony paan Bor ka loi ku wäär Aŋakuei. Na ba jɔl thök, në jam, ke raan yïn acï yen ëkööl, ku acï yen lëu bï bɛ̈n, ɣɔn aɣɔŋ adiɛɛr. Ee jam ku lueel, cï makam Ajuëc Kuai, acï yen 4 million. Na jiël bɛ̈n ke ɣɛn, ke ka cä, aba jäl tɛ̈ piny. Makamdu, yïn Ajuɔ̈ɔ̈i, aca yen yic million ke diäk, 3 million pound, ku makam ë diäär ke Baidït, abï ca yen yic 1 million pound, ku makam ë nyïïr, ë ke cɔl nyïïr däk ke nïïm, makam ë nyïïr däk ke nïïm ëyadä, aca yen yic 1 million. Ke wëukä, abï Ajuɔ̈ɔ̈i abï ke jɔl kuany cök, yök ben ke yök nɔŋ a, ku jël a raan ë cɔl Thɔn Aluɔŋ Adiɛɛr. Yen wek cä ke leec, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n në riɛɛr cï yen ɛn ëköölë, ban yek, ban ë inauguration ceremony, ban ë thiëëk thok, aya thiëëk thok në rin ke Baidït, aya thiëëk thok në rin ke Bɛ̈nydït.